Vice Captain, Ranji Trophy, Tripura. He is the son of Bhaggamani Murasing. His mother is Antapati Murasing, village Patisori, Murasing Para, subdivision Santir Bazar. He had a schooling in Boys Bujjong HS School and presently he is staying at Agartala. Boni sinimung hwnkhe omo hwnkhe Tripura cricketer Manishankar Murasing was awarded the prestigious Lala Amarnath Award by the Board of Control for Cricket in India, BCCI, for being the best all-rounder in Ranji Trophy cricket in 2019-20 with 598 runs and 49 wickets in his kitty. Sri Murasing, 31, a right arm pacer and a lower order batsman, was handed over the award by former Indian skipper and current national head coach Rahul Dravid in Hyderabad. Many best wishes and congratulations to all-rounder cricketer from Tripura, Manishankar Murasing, for being accorded the Lala Amarnath Award as Best All-Rounder at the BCCI Award ceremony in Hyderabad. Haini bangwi, hence the Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Administration has decided to felicitate with words of appreciation to Mr. Manishankar Murasing, all-rounder cricketer, vice captain, Ranji Trophy, Tripura. Chwng sana naio je ADC administration sana naio Manishankar ji, you are the star performer and achiever of our society. Your excellent performance in cricket is appreciated all over the state. The Tripura Tribal Areas Autonomous District Council Authority heartily appreciates your performance and wishes you all the very best and grand success in your future performance. Unquote. Sir, ADC administration ni taraf theke chwng bono tini words of appreciation, that is certificate rinai. Tei kisa bono as a token of love, bono koyekta manwi rinai. Boni just porichiti na oro nang ang pori khna rwkha. Tabok Sir, Honorable EM, Sports and Youth Affairs, kok kaisa sani bagwi ang koijao. No, dibor kaham, chini o, tini je borom rimani panda, chini thwngkwrwng, chini haste eba chini hayung hakotorni chini thwngkwrwng, chini borom gwnang Manishankar Murasingno puilano ani kha kaham bai lamsogo. Tei chini o pandao tongo chini TTAADC hapangni chini Honorable CEM Sir Purna Chandra Jamatia. Teibo tongo chini oro chini Honorable EM, borom gwnang Komol Koloi. Tei borom gwnang EM chini okra Ananta Debbarma. Teibo tongo chini Honorable EM chini okra Rabindra Debbarma. Teibo tongo chini Honorable EM chini borom gwnang Raj Tripura. Teibo tongo chini oro chini Honorable EM borom gwnang okra Boboranjan Reang. Teibo tongo chini Honorable EM chini borom gwnang Runil Debbarma. Tei tongo chini Honorable MDC borom gwnang Debojit Tripura. Tei chini Honorable Chairman chini TTAADC Sports Council ni, tei chini Honorable MDC borom gwnang Dhirendra Debbarma. Tei chini Honorable Subdivision Chairman, tei chini borom gwnang CEO, borom gwnang Chief Legal Advisor, tei chini borom gwnang chini Additional CEO, tei joto officers, tei chini Sports Department ni chini Principal Officer, joto no hambai. Tei joto chini media friends no belai kheno hambai rwo. Belai kheno khatungjaknai kok, tini chini o borom rimani pandao, tei hwnkhe chwng omo hai salrok chwng tini nugwi mankha je borok chini dophani bisingtwi hayung hakotorno bini sakni sinimungno ri mankha, bini thwngmungni bisingtwi tei chini dophani sinimungno bo sagwi ri mankha. kuchugo tisawi. Aboni bagwi chwng chini borom gwnang Moni Shankar Murasing no belai belai kheno hambai tei khakchangma yapharo tei bwskang jorao bo teibo kaham khe thwngwi bini thinang teibo chwng satung abo chwng TTAADC haphangni wngwi chwng joto chwng bono wishes rio tei bini thwngtani o bo teibo kaham khe thwngwi jahate bini bisingtwi teibo Moni Shankar Murasing chwng swnam mano chini, bo hai khlai chini dophao, chini hasteo, chini Bharat ha kotoro teibo bini bumung kotor wngthung hwnwi ani bwkhaktwi bono ang wishes yapharnai. Tei omo hai kheno chini bwskang jorao chwng bini logi o chwng tongnai, jephru bini mane help nango, chwng always chwng bini logi o tongnai, jahate bini thwngmungo bo teibo kuchuk kai manthung, manang thung hwnwi. Hambai. Tei tabuk o jora chini Honorable CM sir no yaphar. Chini joto EM, chini MDC, CEO, CLA tei additional CEO, chini joto official staff, joto media friends, jotono kha kaham yaphar. Tini belai khe mane chwng khatungmani jora, chini Tiprasa ni mwkhangno ha kotor ba bochuo borom gwnang Moni Shankar Murasing sinijak rwui rwkha. Bo aro thangwi boni je performance, je best all-rounder cricketer hisabe je award mamani rok. Omo sudu chwng kha khlaiwi Moni Shankar Murasing simi maya, chini somogro Tripura ni joto Tiprasa tei Tripura state ni jotono mwkhang chwng rwui rwkha. Omo chikon tei kok ya je Bharat borso hai 140 koti borok o nini Ranji Trophy ni thwng thani rogo omo hai chance manani, selection wngnani ba selection ma baimani yagulo performance kaham khe khaimani omo thwng tongmani kok ya hai se. Chwng belai khe khatungjaknai kok. Phainai salo chini borom gwnang Moni Shankar Murasing India ni mane international thwngthani rogo team o duljak thwng, India ni cricket ni history o boni bumung kathwng, tei chini Tiprasa ni bumung bo kawi thangthwng. Nini cricket ni Bhagwan hinkhe chwng Sachin Tendulkar hwnwi hwnjakmani hai. Chwng bo haino chini Tiprasa ni cricket ni bisingtwi Moni Shankar ni bisingtwi chini Tiprasa teibo kuchugo sinijak thwng hai hwnwi ang kha kaham yapharo. Boni career teibo kuchugo kathwng, career kuchugo kamani yagulo chini Tiprasa rok teibo inspiration manai je cricket thwngwi bo mane omo hai opportunity khai mano. Karon boni je kosto khai phaimani chwng khwnao chini borom gwnang Moni Shankar Murasing boni nok borok rok, boni family rok bono support khai bwswk kuchugo tisanani bagwi kosto khai sak thalaikha. Boni nije bo haino bwswk porishrom khaiwi cricket ni bisingtwi mane boni career no swnamnai hwnwi bo agogwi phaimani tini aswk jora success o wngkha, tei bo success wngni nangnai je Moni Shankar Murasing ni yagulo jate bono swrwngwi tei bo chini Tiprasa rok bo hai wngnai hwnwi sak tharnani career swnamnani bagwi uansukmung phaithwng hai hwnwi ang asa khlaio. Tini borom gwnang Moni Shankar Murasing bono bo haino chwng jora rwlainai. Boni je career o bo hai kosto khaiwi bwswk jora khaima phaikha, boni kokni bisingtwi, boni bukhukni koktwi khwnawi chini Tiprasa rok jate teibo cricket o inspiration phaithwng, swrwngnani ichha wngthwng. Hinkhe ang bono belai belai khe hambai, boni career teibo success wngthwng. Jotono hambai. Kisa amo norokni busy time ano time rwmani bagwi jotono hambai. First of all to actually sana thangkha khe onek tough no ani bagwi je ang je jagani phaimani, phaimale jaga aswk facilities rok bo kwrwi, para hinmani khe facilities rok kwrwi, ani buma bupha Agartala no twi haikha, tarpore khe ang phainai ro swrwngkha, swrwngmani hoite ang motamuti je swrwngmani twinai chini coach rok ba chini association rok borok onek support khaikha, tarpore khe ani family onek support khaikha. Khaimani pore khe tabuk ang step by step je cricket thwngmani ba cricket level thwngmani abono ang continue khlainai, thwngwinai isik jora sokphaikha. To amo sana thangkha khe to onek kisu, onek kisu kok no tongo, kintu jesik ani family ano support khaimani, abono kisa ang samano je, jotoni family ba buma bupha jodi chwrairokno kisa support khaikha khe, je thwngnani wngthung ba je borok muchungmani borokno kisa support khaikha khe onek chamani kok. Tei himale jodi bini aim tongkha khe je kunu jiniso, suppose ani aim tongmani je ang cricket no thwngnai, chwraini simi no ang ani para rogo bo ba ani cousins rok bai thwngmani bo, a somoi ang cricket thwngnani bagwi no ang mane ani family no sajak je ang cricket no thwngnai. Ba ani aim in life ang cricket thwngwi bwswk kasaman naigana, tarpore khe tamo khaiman abo naiano. Hinkhe tarpore ani family onek support khaikha aro. Je abono sanano je ang chwrairokni buma buphano abono sanano je borok chwrairokni kok kisa khwnai naidi, borok tamo khaina nai, ba tamo khaina muchungjak. Amo sakha hinkhe, khwnakha hinkhe, chwrairok onek kisu khlainani chesta khlaiano. To amono main kok khe to amono. Tai ang bad baki ani struggle hinmani khe to struggle to aswk kwrwi hinmano, tai hinmale family aswk je jaga support khai tongo struggle aswk kwrwi. Ar tarpore khe je jaga Agartala phainai thwngmani mane chini borok sana thangkhe chini borok kwrwi hinmano ah jagao. To ang abono saono je norokno respective members rokno je chini ADC area o kisa cricket rokni bagwi phano kisa facilities rok rwkha hinkhe ba chini cherairok, chini borok cherairok cricket thwngnani kisa interest mannai ba agini future ni generation bagwi kisa chawano. Jehete football jeswk chwng chini ADC o develop khai tong, cricket no bo kisa jodi aswk jodi develop khaikha hinkhe chamani kok, hinkhe chini cherairok bo kisa cricket o thwngkha hinkhe future to onek bright, jotono saimano cricket o bwswk bright. To amono ang sana thangkha, tai jotono hambai. Thank you very much. Nini achai song khorok bwswk? Mangnwi. Khoroknwi. Khoroknwi. Nini baba tamo khai? Baba to physical instructor, PI. Nini ma khe housewife? Housewife, late. Oh. Oh, hwnkhe nwng bwswk jora education qualification? Education qualification 12 pass. Bojong, boys bojong? Boys bojong. Oh. Tabuk nini tamo ongko tong, tamo campaign tong ba bo jaga no thangna nai tong, tamo khai? Tabuk ani Ranji Trophy season choli tongo. Tabuk ang ko Gujarat o thangnai khna. Tini thang kok tongmani, tini omo khai khna thangnai. State government hoite ba aroni sport authority hoite nono tamo tamo facility ri tong tabuk se jora twi? Facility to thang thang khe facility to association through to se rwo. State government to aro kuno amo kwrwi, association through. Association ni se tabuk chini kuno kichu nang khai khe ja camp rok khainani khe jodi Agartala to ba Tripura o possible ya watwi rok aswk phai tongo hinkhe baire o borok roho hinkhe chini pura whole team roho, ano saichung rohoya, pura whole team selection khai ba 30, 35 member ba 40 members riwi baire rohoi borok camp khai rwo je aroni bubu chwrai kaham wngnai thwngya aroni selection khaini process wng ta. Nono teibo kuchuk kwchanani hinkhe, kuchuk kwchanani hinkhe nwng chini state ni ba ADC ni, chini yang theke bo hai support nang. Nini, nwng teibo nini future bright khainani hinkhe bo hai support nang tong tabuk? Support to sana thangkhe, actually support to nango no. Chini sana thangkhe chini borok ni bisingo jodi sana thangkhe support joto dikno nango. Tabuk abo pura joto khulogwi to samya kintu support nango. State ni hoite ba chini ADC ni hoite phano support nango. Kintu jeswk je ang jodi performance khai tong hinkhe ba ang performance choli tong hinkhe amo support ni through te ta performance choli tong hinkhe amo onek chamani kok ta. Je kono dik dia phano, yang nong ni dik dia phano ba state government ni dik dia phano. Sao ta. Thank you. Nironi je TCA, Tripura Cricket Association, boro ta camp khlaiwi tongo. Hwnkhe through camps nirok to mwthwngo plus cricketer jara thangnai borokno nirok hoito choose khlaina. Chini ADC elaka o omo hai khlainani kono porikolpona bwdwk khe khlaijak kha. Khlaikha, hwnkhe chwng aroni bo chwngbo involve wngwi mano, ADC authority. Yeah. ADC ni to actually saimya biyang. Na, ADC area bo. ADC area o. Abo jemon nini Potisori phano wngkha. Potisori is in ADC area. Haiya da ba? Ni, ADC ni borok actually division wise borok rwo, sub division ba division wise borok rwo, ADC ba particular area hinwi riya. Jemon chini para o to ani babuno bo bini coaching ba bini abo chal rwo ah jaga o. Hinkhe tai onno jaga sab sab salok rok abo saimanya, kintu ADC area o mane particular jaga o khe borok riya ta. Jodi ironi ADC ni pura direct thangwi jodi association bai kok saka hinkhe, kok sawino jodi borok approach, norok jodi approach khaikha hinkhe borok allow khainai. Tarpore khe borok jodi coach rok ba financial dik jodi kono kichu wngkha hinkhe abo borok khaimanpho. Ambassador hisabe chwng recognition ri mano, rikha hwnkhe as and when chwng jokhon games ambassador, chwng ambassador hisabe nono chwng Dhiren Hadi. Sir. Chairman sir. Onek age Golden Jubilee, Golden Jubilee. 1 ghonta 40 minute kom ya. Agartala ni obo champion na. Celebrate khayi jao. Baji ma thwngnai player no nainai gana saro. Baji ma thwngnai baji. Abo se player. BCA bai o Sports Council ni chairman no jogajog ma khainta. Rajesh ke Bisa berai taro gram mahal bagya. Sports department. CM ব্যাপারে, CM ব্যাপারে। CM CM সাহেব। O bag kotor tamo. Oro to pet, pet plus. Abole rimo ano.